Dda Ɛebdella. Anɛam. Keččini tketbeḍ, akkagi, tura dagi, ur ẓriɣ ara acḥal n yedlisen yellan deg yiwet tkarnit. Neɣ tagi tamezwarut, neɣ tis snat, neɣ tis tlata. Ayɣer, acu i k-yeǧǧan ar ass-a ur tent-id-tessufɣeḍ ara? Muqel-d. Nnehta tamezwarut, ruḥeɣ bac ad tt-id-ssufɣeɣ di 1963. Wwiɣ-tt, fkiɣ-tt i yiwen, le directeur n la SNED, d aqbayli. Yenna-k ad nwali. Yenna-k uɣal-d melmi ad ak-sya s aggur. Aggur mbeɛd uɣaleɣ-d, yenna-k mazal. Rniɣ aggur uɣaleɣ-d, ufiɣ-d wayeḍ. Yenna-k كتاب جيد، كتاب نفيس، ترجمه إلى لغة الضاد. Nekkini, ay atmaten, ur xdimeɣ ara di lxaṭer n taɛrabt akken ad tidir. Tesɛa arraw-is aṭas ad tt-isuddren, ad tt-isnernin, ad tt-issalin s igenni. Nekkini d mmi-s n tmaziɣt, bɣiɣ ad ssaliɣ tamaziɣt. Ad ṛeggmeɣ s tmaziɣt. Ma yella bac ad lseɣ tabarda i d-yesserkeb sidi, i iḍegger farur-iw, yakk d ṣṣrima ad yuqem i yiles-iw, ur qebbleɣ ara. Nekkini bɣiɣ ayla-w. Saint Augustin, Saint Donat, Arnob, d Apulée, d terbaɛt-is, d Abu Ubayd-Allah al-Bakri, d Ibn Xeldun, d Lqifṭi, d Lidrisi, ha? D wiyaḍ. Nekkini ad wen-d-iniɣ tidet, ur ten-ḥsibeɣ ara d irgazen. Xaṭer kra n wayen i sɛan di lmux-nsen, deg wulawen-nsen, smaren-t i tsekla talatint. Wiyaḍ smaren-t i tsekla taɛrabt. Wiyaḍ smaren-t i tsekla tafransawit. I keččini d acu tesɛiḍ? Win ur nesɛi ara iles, amzun d lmal agugam. Izimer lukan ihedder, yesɛa iles, ma truḥeḍ ad tezluḍ deg wass, acu ɣef ara tezluḍ? D acu-yik? Beɛd fell-i akkin. Imi ur ihedder ara ad yemzel. Nekkini ɣur-i akka, aɣref ur nesɛi ara iles, mačči d aɣref.